dechrau perffaith i'r gem, really, 10 munud gyntaf, so nhw wedi gallu fynd yn well, really, ond eich siomedig efo sut nath o diwedd erbyn nhw. Ie, dechrau'n dda iawn ac di gobeithio adeiladu ar hynny, ond yn anffodus nath pethau yn gweithio cweit fel da ni'n gobeithio, ond dyna di reality pêl-droed. Mae yna 2 dîm wastad ar y cae ac da ni'n gwybod fod nhw'n mynd i roi problemau i ni a roi cyfnodau calad i ni ac mi nath hynny ddigwydd hefyd. Felly dwi'n meddwl fod ni'n yn heiddi yn pwynt, ond dwi'n meddwl bod ni'n heiddi triphwynt efo heno, a hynny oherwydd efallai fod ni ddim cweit wedi cadw'r un safon nath ni ddechrau hefo, yn sicr. Ac hefyd, wrth gwrs, gymaint nath nhw ddod i'r gêm a'r problemau nath nhw greu, felly mae rhaid ni barchu bob gwrthwynebwr. Mae rhaid ni dderbyn y pwynt o'r gêm yma a symud ymlaen. Domineiddio'r hanner awr gyntaf o'r gêm bendant. Mae rhaid bod chi'n siomedig bod chi heb di cymryd mwy o cyfleoedd, ella mae'n ei creu mwy o cyfleoedd. Ie, oeddwn i'n meddwl bod ni wedi creu yn oreit, ond da ni jyst dipyn bach yn siomedig bod nhw wedi cael efallai gormod o amser ar y bêl. Oeddwn ni wedi trio gweithio ar hynny, ond wrth gwrs 2 gêm yn agos at ei gilydd efallai yn gwneud hynny yn anodd ac efallai rhai o'r chwaraewyr ddim yn chwarae'n rheolaidd yn ffactor yn hynny hefyd, ond mae'r chwaraewyr yma wedi rhoi popeth sydd ganddyn nhw. Dyna'r unig beth allan ni ofyn ganddyn nhw. Da ni'n gwybod fod bob gêm yn mynd i fod yn dyn yn y grŵp yma. Da ni wedi gweld hynny pan da ni allan yn Awstria, da ni wedi gweld hynny heno yma, a dwi'n meddwl fod gweddill y gemau yn y grŵp yma yn mynd i fod yn eithriadol o dyn, a fod yna fwy o dîmau yn mynd i golli pwyntiau, felly pwy o wir efallai fydd hwn yr pwynt gwerthfawr yna fydda ni angen ar ddiwedd y gemau yma.